Alors non mba classe convocation ro. Zaho ke finance tam convocation refa. Ni fotsiny nanao taty. Zaho ko olo tsara nangalatra tsara haiko misy dikany ve kisanisanin'olo taminay fa hoe nisy polisy nanatitra convocation. Zaho tsara nagnano raha ratsy ka. Tsy haiko raha tokony mbony fasan'ny polisy convocation aminahy. Bon, maro fitoriagnan'olo fiarahamonina raiky aminao tonga aminay aty hoe izy di zegny tsy en couple lesy tamy 2015. Tsy possible nge raha magnan'zay nga. Lalabe magnano karaha anao ke tsy en couple lesy tamy 2015 zay nga. Lalabe magnano karaha anao ke tsy nagnano comédie. Tsy possible olo magnano karaha anao ke tsy en couple nga. Tsy possible. Akatsy afaka afaka nantsy tsy gadra fo. Keta friagna ka olo tsy en couple mo mampigadra zegny. Ikaiky lety 2015 za tsy en couple fô izay tsara mampigadra olo zegny tsy en couple lety 2015 ka mampigadra. Raha magnano zegny mba fanarotandalagna ka raha magnano zegny ka olo tsy en couple gadragna. Tsy en couple nge tsy mampigadra fô pepena fiarahamonina aminao nga mahatonga anao ke higadra igny man. Les 2015 nga. Les 2015 anao tsy en couple. Juska misy ke i tsy ôla falefaka anao. Dinira magnan'zay nga. Benao ye. Les 2015 jusqu'à 2026 zao tsôgnolagna problème-nao io. Ya, afaka inga zaka tsy ampigadranao nga, afaka tsy possible feky garage nga. Les 2015 nga anao tsy en couple nga. Tsy en couple les 2015 nga. Sa tsy ampigadranao mety azontsako fiarahamonina. Tsy en couple zegny sefona 2015 tsy toko mampigadra man tsy olo nangalatra ke gadragna sefo. Za ndraiky sefo tsy fangingahy fô nasaora anazy fô zavo saoranao ka tamy place izy tsy possible za gatsegna anazy ke. Ya sefo anao boka mitondra soranety mety mba tsy en couple fa tsy fa médecine zalahy. Zegny tsy excuse aminahy mana fô rara tsy sôra zegny. Zava misy olo jamba nga io, misy santsa bigma, molo mahazo viavy. Tsy possible nga ele izy tamy 2015 tsy en couple. Anao nga olo aftagnano comédie nda feky nga. Tsy possible raha magnano zegny. Avy za sefo tsy hoe za tsy tsy mahazo viavy za la tsy mo tsy te en couple loatra za zegny tiako za solo za tiako célibataire fiaignananahy toko milamigny za tsy de izy koa ka viavy ko pignara mandratra fiaignanan'olo fa pasiny viavy aby ko ategna fa en couple ategna maratra pasitegna ji anao fa en couple anao fa misy viavy za ko tsara nazy viavy ndraiky za anino anaovana tsy fi en couple ro anao miny tsara en couple sefo ka tsara en couple baka za mivolagna tsy fi en couple ro izy ty fa lava tefaka magnano ty fotsika ke olo tsy en couple zegny mampigadra magnano zegny ke olo tiftifagna magnano ty fô tsisy olo magniry tsy te en couple zegny manafo tsisy olo magniry tsy te en couple zegny mba zovy olo tsy magniry viavy azo viavy ty azy ro mba zovy anao manafo tsy mafoaka manafo tsisy olo tsy en couple zegny nga tsy mafoaka anao tsy kigny tsy kigny oza non vorondao fa lava be teo akaby karaha mba fitsazahoagna viavy karaha tsatsaky barindra tsy haiky ndao makobe tsy mandragnana izy tonjika nagna lastiky izy za sefo mba fa miezaka za sérieux za mba fa miezaka za mandregny viavy za tsy mahazo sefo zegny tegna marigny za to en couple vorondao baka mba alagna manafo olo fa ratsika amin'igny za sefo to en couple fa za feky mety efa tsy gomby avaizo zegny tegna marigny za tsy gomby avaizo za to mba fa manjengny tsy possible manafo lalajoby ko nga gomby avy java vaizo nga e tsy possible nga anao pitaignin'olo anao manafo kapotra anao lamboatavo les 2015 nga jusqu'à amizao nga kapotra marigna anao mba voton'olo anao ndraiky nga tsara mbola misy mbala ieka lesy te manao anao tsy misy mbala ieka ndraiky za ty tsy mbala ieka iny fa tsy makomple anao talitaly fa mbola raha zegny zovy tananao afa matetiky nga anao hitako mitaly manafo viavy ndraiky iny tsy nanjigenao azy iny tsy nanjigenao olo nitalanao taka tsy viavy mitalanao anao take manafo anao magnefa migadra manafo migadra fa anao niany pitaigna na volagno pitaigna na la tsy atavo izy zingiagna anao farany dadan'olo manafo miraty occasion dada manafo